Ini tangan Rahma. Ini tangan ayah. Dan ini tangan ibu. Kita selalu tos. Tapi sekarang ayah sedang sakit. Ayah terserang bakteri jahat TBC. Aku dan ibu harus bantu ayah sampai ayah sembuh. Pas ayah batuk harus selalu ditutup dengan benar. Setiap hari aku dan ibu harus selalu ngingetin ayah untuk minum obat dari ibu dokter. Gak boleh telat, harus diminum sampai sembuh. Aku, ibu, dan ayah harus selalu jaga kebersihan. Sekarang ayah sudah sembuh, jadi kita bisa tos lagi. Tos! Temukan, obati, sampai sembuh. Berapa banyak dari kalian yang tahu apa singkatan dari TBC? Jika kalian selalu mendengar peringatan mengenai penyakit TBC, kalian juga harus tahu bagaimana mengenalinya dan cara mencegahnya. Lalu, bagaimana kita bisa melakukan hal-hal tersebut? TBC atau tuberkulosis adalah penyakit yang menyerang paru-paru. Penyakit ini menular dan mematikan disebabkan oleh infeksi bakteri yang bernama Mycobacterium tuberculosis. Tidak hanya paru-paru, TBC bahkan bisa menginfeksi kelenjar getah bening, usus, tulang, bahkan selaput otak. Kuman TBC menyebar ketika seseorang dengan penyakit TBC paru aktif, batuk, ataupun bersin. Percikan dahak dan liur yang terbawa udara adalah media penularannya, dan kuman TB mampu bertahan di ruangan yang lembab dan kurang sinar matahari. Tanda dan gejala umumnya berupa batuk lebih dari 2 minggu, batuk disertai darah, berkeringat di malam hari tanpa aktivitas, demam lebih dari 38 derajat Celcius, dan penurunan berat badan secara drastis. Lalu, siapa saja yang beresiko tertular TBC? Lebih banyak dari yang kita kira. Mereka yang kontak erat dengan penderita TBC, para perokok, mereka yang tinggal di lingkungan yang padat dan lembab, penderita HIV dan AIDS, peminum alkohol, bahkan para usia lanjut dan penderita diabetes mempunyai risiko tertular TBC. Lalu, apakah TBC bisa disembuhkan? Tentu saja bisa, dengan meminum obat anti-tuberkulosis hingga dinyatakan sembuh yang biasanya memakan waktu 6 bulan. Namun, daripada memikirkan tentang melewati proses penyembuhan TBC, ada baiknya kalian fokus mencegahnya terlebih dahulu jika belum tertular. Kalian dapat mencegah penularan tuberkulosis dengan melakukan imunisasi BCG pada bayi, memastikan udara segar dan sinar matahari masuk ke dalam ruangan yang kalian tempati, menutup mulut menggunakan sapu tangan, tisu, masker, maupun lengan di saat hendak batuk dan bersin, ataupun dengan menjaga kebersihan rumah dan lingkungan di sekitarnya. Bahkan, makan cukup asupan bergizi demi ketahanan tubuh dan tidak meludah sembarangan pun dapat membantu kalian mencegah penularan. Pada KLB TBC atau kejadian luar biasa TBC, akan muncul pengumuman KLB oleh pemerintah dan dianjurkan untuk mengikuti petunjuk pemerintah melalui TV, radio, dan media lainnya. Jika kalian menemukan orang dengan tanda dan gejala TBC, ada baiknya kalian merujuk mereka ke fasilitas kesehatan. Bu, kalau masa SMP sulit nggak ya? Ya, pokoknya Cinta, kalau kamu bisa lulus dengan nilai yang bagus, kamu pasti bisa masuk sekolah yang kamu inginkan itu. Loh nak, ini batukmu kok nggak sembuh-sembuh ya? Ini sudah 2 minggu ya Cinta. Ibu lihat-lihat juga kamu kok makin kurus. Obatnya jangan lupa diminum sayang ya. Ibu siapkan sarapan dulu. Bu, seragamku di mana? Kan dari semalam aku sudah bilang kalau aku masuk pagi. Coba lihat dulu itu di meja lo coba. Tuh kan, pasti ditegur lagi sama bosku. Halo? Selamat pagi Pak. Iya Pak, maaf Pak. Saya sudah di jalan Pak. Iya Pak. Apakah kita pernah membayangkan jika tiba-tiba anak kita memiliki masalah kesehatan? Sekarang kita akan mempelajari tentang macam-macam bakteri yang dapat menyerang kesehatan manusia. Salah satunya disebut Mycobacterium
Bakterium tuberculosis. Disebut juga TBC. Dan kita sama sekali tidak sadar seberapa berat mereka menjalani hari-harinya. Nah, orang tua kamu belum membawa kamu ke puskesmas. Kita tentu merasa was-was Mau tanya saat ruang mendengar UKS sudah kabar mana? bahwa anak kita sedang sakit. Namun tetap saja, kadang kita lalai dan ada perasaan menolak hingga tidak memikirkan langkah terbaik yang harus kita lakukan. Iya Pak, sekarang sudah progres 50%. Tapi saya janji akhir bulan bisa tembus. Saya akan memberikan progres yang terbaik untuk perusahaan. Hingga suatu saat, kita merasa segala keadaan tidak ada yang salah. Bapak, Cinta Pak, Bapak cepetan Pak. Namun, masalah itu datang juga akhirnya. Nanti kakaknya ditampung di sini ya Cinta, ditemani sama ibu. Sama bos. Jadi gini Pak, Bu, berdasarkan hasil tes tuberkulin dan pemeriksaan PCM menunjukkan bahwa anak Bapak positif TBC. Rasa kecewa, Hasilnya bisa dilihat sedih, pada berkas. dan menyesal akan terasa Saya mohon percuma. pada Bapak dan Yang Ibu, harus kita lakukan adalah berbesar hati dan menerima Sebenarnya, kenyataan. Cinta apa pernah dibawa ke puskesmas ya Pak? Sebab sudah 2 minggu loh Pak, Cinta mengalami gejala yang persis seperti TBC. Ah, masa TBC Bu? Nanti pasti juga sembuh kalau dia istirahat. Apakah kita akan terus-menerus melakukan kelalaian? Iya Pak. Iya Pak, halo Pak, gimana Pak? Bapak sama Ibu yakin kamu pasti bisa sembuh, bisa sehat lagi ya. Sekarang kita pulang dulu, kita istirahat di rumah ya. Ibu. Iya, bagaimana Ibu? Ini obatnya diminum 1 kali sehari, 1 jam sebelum sarapan. Selama 6 hari. Ibu. Sudah saatnya kita berbenah, menyadarkan diri, bergegas untuk memulai langkah terbaik demi kesembuhan anak kita. Demi Cinta Pak. pertama yang perlu diperhatikan adalah kondisi kamar tidur. Harus mendapatkan penyinaran matahari yang cukup. Tidak perlu khawatir apabila buang air kecil berwarna merah. Pak, Lalu apabila timbul gatal atau mata kuning, segera periksa ke puskesmas. Usahakan banyak mengkonsumsi makanan yang bergizi. Kita harus yakin bahwa orang-orang di sekitar kita akan menyambut dan memberikan dukungan tanpa takut tertular. Cinta. Karena segala bentuk kepedulian, semangat serta dorongan dari orang-orang terdekat terasa sangat Evaluasi berarti. 5 bulan menunjukkan hasil negatif. Semangat ya Cinta, kamu pasti bisa. Akhirnya Cinta. Hingga hari-hari yang menyulitkan akan berlalu tanpa terasa. Yakinlah bahwa TBC bisa disembuhkan. Waspadai gejalanya, jangan ragu diperiksa. Lindungi keluarga Anda dari TBC. Hari ini kita belajar etika batuk dan bersin. Jika ada temanmu yang batuk seperti ini salah ya, tidak baik. Cara batuk yang baik seperti ini. Tutup mulut menggunakan siku bagian dalam. Jika ada temanmu yang sedang makan lalu bersin seperti ini, jangan ditiru karena ini cara yang salah. Cara yang benar adalah tutup mulut saat bersin menggunakan tisu atau sapu tangan. Jika ada temanmu yang bersin dan batuk seperti ini di hadapanmu, no, ini bisa menularkan banyak virus.
Cara yang benar adalah dengan menggunakan masker. Yuk mulai hari ini kita belajar